Сэттэ ини-бии саха остуоруйата. Бэрт өр сыллааҕыта сэттэ уоллаах биир бааһынай оҕонньор олорбута эбитэ үһү. Эмээхсинэ эрдэ өлөн хаалбыт. Оҕонньор соҕотоҕун үлэлээн, муҥнанан оҕолорун ииппит. Кинилэр олорбуттара балай да буолбут. Оҕонньор кырдьаан, үлэни кыайбат буолбут, өлөрө чугаһаабыт. Уолаттар туох да аһыыр астара суох буолбут. Оҕонньор өлөөрү сытан этэр: «Мантан икки көстөөх сиргэ биһиги тойоммут биир атыыһыт баар. Ол кыыһа бэйэҕэ сүтэн хаалбыт үһү. Ону тиийэҥҥит булан биэрин, оччоҕо аһыыргытыгар, таҥнаргытыгар көмөлөһүө диир. Уолаттар туран бараллар. Баран иһэн бэйэ-бэйэлэригэр аат бэрсэллэр. Улахан уолу Баһылай диэн ааттыыллар, оттон орто уолу Ньукулай, аччыгый уолу Уйбаан диэн, сорохторо ааттаныахтарын баҕарбаттар. Тойонноругар кэлэллэр. Тойонноро кинилэри көрөн наһаа үөрэр уонна этэр: «Мин биир күҥҥэ көрдөрбөтөх, былыкка быктарбатах кыыстааҕым сүтэн хаалла. Көрдөөн хантан да булбатым. Буллаххытына эһигини булуохтара диэн эрэнэбин, диир. Онтон улахан уолтан Баһылайтан ыйытар: «Эн туох идэлээххиний?» диэн. «Сүүс көс иһигэр инньэ да тостон сытарын чуо көрөр киһибин», диир уол. Онтон иккис уолтан Ньукулайтан ыйытар. Уол эппиэттиир: «Тугу да биллэрбэккэ уорар киһибин». Онтон аата биллибэт уолтан ыйытар. Онуоха уол эппиэттиир: Биир сөкүүндэһигэр түөрт хостоох тимир ампаар тутабын диэн. Эмиэ биир аата биллибэт уолтан ыйытар. Уол эппиэттиир: «Мин тугу даҕаны сыыһа хаппат идэлээхпин». Биир уол туох да идэтэ суох буолан биэрдэ. Саамай оччугуй уолтан ыйытар. Онуоха Уйбаан эппиэттиир: «Сүүс көс тухары сир иһинэн айаннатар идэлээхпин». Тойон үчүгэй диэн баран дьиэтигэр батыһыннаран илдьэр. Аһатан, сиэтэн баран улахан уолу этэр: «Дьэ эрэ, мааҕын сүүс көс иһинэн баар тугу барытын көрөбүн диэбитин. Көр эрэ, чугаһынан мин кыыһым ханна баара буоллай?» Уол дьиэ үрдүнэн тахсан көрөн баран этэр: «Мантан сүүс көстөөх сиргэ биир бэрт улахан күөл баар эбит. Ол ортотунан бэрт улахан дууп мас үүнэн турар эбит. Онно биир тойон кыыл уйаланар эбит. Эн кыыскын кыһыл көмүс биһилэх гынан уйатыгар баттаан сытар эбит диир. Тойон бэрт сүрдээхтик үөрэр. 30 сылга аһыыр астарын, таҥнар таҥастарын бэлэмнээн биэрэр уонна улахан уол көрбүт сиригэр барын, булан кэллэххитинэ кыыспын биир үчүгэйгитигэр ойох биэриэм диир. Уолаттар астарын, таҥастарын ылан баран улахан уол көрбүт сирин диэки бараллар. Баран иһэллэр, баран иһэллэр. Арай биир да туох да баһа-таҕа биллибэт улахан күөлгэ тиийэн кэлэллэр. Ол ортотугар үрдүкү чыпчаала былыкка тиийбит бэрт сүрдээх улахан дууп мас үүнэн турар эбит. Онно биир тойон кыыл уйаланан сытар эбит. Улахан уол орто уолга этэр: «Дьэрэ, туохха да биллэрбэккэ уорар киһибин диэбитиҥ. Тойон кыыл баттаан сытар кыһыл көмүс биһилэҕин тахсан уоран ыл эрэ. Орто уол саһан тиийэн уораары гынан эрдэҕинэ, тойон кыыл билэн, биһилэҕин кытыахтаан баран өрө көтөн тахсар. Сааһыт уол көтөн эрэр тойону атаҕын булгутан кэбиһэр да, биһилэх күөлгэ түһэн эрдэҕинэ, хабыык уол ытыһыгар түһэрэн ылар. Тойон кыыл кинилэри сиэри сыбдыйбытынан кэлэр. Онуоха били Сөкүүндэ иһигэр тимир ампаары тутуох буолбут ампаары тутан уолаттар онно сааллар. Тойон ампаары алдьатаары гынар, онно били сири түгэҕинэн хаһан айаннатыах буолбут Уйбаан уол ампаары түгэҕиттэн хаһан айаннаан иһэр. Кини кэнниттэн уолаттар батыһан иһэллэр. Тойон кыыллара уолаттары сүтэрэн кэбиһэр, ампаары кытта хаалар. Уолаттар айаннаан иһэллэр, төһө да хачча да айаннаабыттарын билбэттэр. Биир кэм баран иһэллэр, Биир сиринэн кэлэн күөрэйэллэр, арай дьиэлэриттэн түөрт көстөөх сиринэн күөрэйбиттэр. Манна олороннор мунньахтыыллар. Улахан уол этэр, бу кыыс ханна баар сирин булбут киһи мин ылыам диэн. Онтон сааһыт уол, мин ытан түһэрбэтэҕим буоллар тойон кыыл илдьиэ этэ, онон кыыһы мин даҕаны ылыа инибин диир. Хабыык уол, мин хаппатаҕым буоллар биһилэх күөлгэ тимириэ этэ, оччоҕо адьаһын хаалыах этэ онно. Мин ампаары туппатаҕым буоллар тойон кыыл эһигини итинтэн тутан сиэх этэ, онон мин даа ылар инибин диир. Сир иһинэн айаннаппыт Уйбаан уол этэр, мин сир иһинэн айаннаппатаҕым буоллар биһигини тутан сиэх этэ, онон тойонум миэхэ да биэриэ ини диир. Ол курдук мөккүһэ-мөккүһэ кыыстарын аҕалан тойонноругар дьиэтигэр киллэрэллэр. Тойонноро аҕалбыттарын көрөн баран туох да саҥалык үөрэн, манна уон күнүстээх түүн малааһын сыбаайба буолар. Тойонноро кыыһын аччыгый уолга Уйбааҥҥа ойох биэрэр, сорох уолаттары араас улахан хамнастаах үлэҕэ анаталыыр. Бу дьоннор бэртэрэ бэһэҕээҥҥэ, үчүгэйдэрэ өйүүҥҥэ диэри бааллара эбитэ үһү.